Тимирэр атахтаах сүдү баһылыгынан, тыытылбат тыҥырах тыатааҕы обургу талыллан бүтээт, ыркыйдаах куобаҕы ыҥыртаран эттэ: «Быһыйатахтаах быара куобах сотору кэминэн собо кэһиилээх кэлэргэр сорудах биэрэбин». Куобах эрэйдээх куттаммыта бэрдиттэн сатаан да саҥарбакка салҕаластыы турда: «Күндү көстүүлээҕиэм, көрдөрбүн көҥүллээ, Хатырыктан иҥнэ диэн харыс далайга харбыалаһан киирдэхпинэ, ууга түһэммин уһуктубат уһут буолбут утуйдаҕым ол дии. Онон тойонуом улахан сорудахтан уу кыылларыгар сөрөөрүн буоллар суолталаах буолуо этэ. Бардам баһылык барыта саҥарбакка бардьыгынаан барда. Уоргутураах куруоларытыам кэрэйиттин уокка түһүөм, ууга тимириэм. Бөрүкүтэ суох тэбэҥ бүтүн эрдэҕинэ тугу соруйбуппун толоро тарт диэтэ.